Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no kuv los qhia peb download nkauj los yog download nees. Yog hnub no kuv los qhia peb siv lub app, ib lub app coj los download tsis hais yuav nyob rau hauv Facebook, YouTube los yog website tau tag nrho na yom. Ua ntej ntawd peb mus download lub app no tau yom, peb nkag hauv Google Chrome na. Peb los mus sau hais tias TrueMate, TrueMate no yom, new version hauv qab no los yeej tau na. Qhov no los yeej tau yom, peb yuav download 2019 no los yeej tau yom. Nyob no na, lub no na, nws muaj ntau lub rau peb yuav lwaj tiam sis mas kuv qhia peb lwaj lub saum toj no ua ntej yom. Clip no muaj ntsis ntev na, ua siab ntev nej saib mus kom kawg. No yom, lub no na, peb download lub ntawm no los yeej tau yom. Lwaj mus ntxiv seb. Ok, ib txhia lawv siv lub Vidmate, Vidmate no los yeej tau, tiam sis kuv los mus qhia peb siv lub TrueMate no ntej yom. Nws yog lawv tias your download is starting yom. Tam sim no download na, nws tawm los yom, ces peb tik download li. No ces peb saib lawv download ib pliag tso na. No yom, kuv twb kheev download lawm nyob qab no tiam sis qhia peb los download rau tshiab. Koj tiv rau ces tiv taab lawm na, lub no tiv taab lawm yom, pwb, tos me na. Peb tiv taab kom tau lub no na. Lub app no nws xam maj download tau cov nkauj los yog cov video nyob rau hauv YouTube, Facebook, los yog lwm lub, lwm tus website tau tag nrho yom. Thaum peb tiv taab tau peb rov qab los mus yom. Peb rov qab los mus no xwb na, peb tiv taab tau kuv lub no na yom. Ces koj nkag kiag mus hauv na. Koj nkag kiag mus hauv na, tos me ntsis tso. Tau loo no na yom, peb nyem tau no na. Nij nyaj pais li. Yog lawv qhia koj thaum thawj lawv ces lawv qhia koj yom. No yom, no yom, thaum thawj lawv qhia koj li no, tiv rau no, tiv rau no yom. Lawv qhia tias lub no nws tseem qub no xwb lawv hais na. No na, cov no na yom. Yog thaum koj download tau ces nws tawm sab tom no rau koj. Xws li siv ib zaj no xwb. Vib thim download ces yooj yooj yim xwb na. Muaj tsis qeeb. Ua yog no ne yom, xws mus tias zaj no, no yog koj yuav download zaj no ces koj tiv qhov no rau xwb na, ces nws tawm no tuaj, tawm ntau ntau rau koj tsis hais koj yuav download uas nkauj, nkauj ces koj tiv rau no yom. Nkauj ces koj tiv rau ntawm qhov lawv sau tias MP3, ho yog video ces koj tiv rau cov lawv hu tias MP4 ne yom. Cov sab tom no nws yog cov file rau koj na. Yog tias koj yuav download daim no, nws muaj qhab naj pixel ntau ntau na yom, tiam sis yog peb cov saib tham das xwb ces peb siv rau, peb puas rau cov no xwb tau yom. Ces koj cia tiv no rau yom. Ces nws download no rau koj yom. Ho yog tias koj tsis xav download no ces koj yuav mus yus nws cia, xws mus kuv tsis xav download kuv muab nws yus cia. Thaum koj download tau, thaum koj download tau ces koj xam maj saib nyob rau qhov no los tau, ho yog koj yuav mus saib nyob rau koj cov video los yeej tau yom. Qhov no kuv download toj na. No ceev kawg na. Zaum no kuv yuav los mus tua yaj peb download txoj nkauj nyob rau hauv YouTube. Peb txoj nkauj peb nyob rau hauv YouTube, kuv muab lub no pim ntej tso yom, tsam nws ho qeeb no xwb. Peb mus download ib txoj nkauj nyob rau hauv YouTube. Xws mus tias yog ib txoj no no xwb yom, li no no xwb. Tam sim no kuv xav download daim video no na yom, ces kuv nkag kiag qhov share no xwb na. Ces muab luaj, muab luaj ces koj tiv kiag rau, koj tiv kiag no rau ces nws plij rau koj lub tom qhov lub app peb tas peb download na yom. No na yom, nws tawm kiag no los rau koj na. Yog txawm tsis ntawd los nws twb tawm no rau koj na yom, ces koj mam rov qab los mus tiv ntawm lub liab liab no. Koj tiv ntawm lub liab liab no ces koj yuav download li cas los tau. Ho yog koj yuav download ua MP3 no ces koj tiv ntawm qhov MP3 no xwb yom. Ces koj tiv no yom, ces koj tiv no no leej laiv. Koj tiv MP3 download, ces tiv ntawm no, ces tiv ntawm no koj nkag tom lub app no, nws muaj ib lub app xuaj os lub no. Lub no nws yog lub app xuaj koj na, lub no yom, ces koj tiv taab li. Lub no koj xam maj nyiaj cov file ua cov video coj los ua txoj nkauj kiag xwb los yeej tau. Koj nyiaj ua MP4 los ua MP3 xwb los yeej tau yom. Lub no na yom, lub app no na yom. Thaum koj download tau lub app no, lub app ntawm no thiab lub app kuv siv download no, peb siv download no, lub no thiab lub ntawd nws yog, lawv hu tias dab tsi, lub app ntawm tab tom download no na yog nws yog lub app xuaj. Ho yog tias tsis muaj lub no es koj download no ces koj yuav siv ua MP3 tsis tau, ua txoj nkauj tsis tau, koj yuav tsum tau siv lub no los pab thiab na yom. Nws qhab nas kuj tsis ntau thiab, me me aiv thiab xwb yom. Xws li lub no yog 15 xwb, ho lub ntawm no nws yog puas tas yog xya xwb yom. Ces cia peb download lub no kom tau tso yom, tiam sis kuv coj peb mus sim download cov video nyob tom Facebook. Xws mus peb yuav los mus download ib zaj nkauj, xws mus tias txoj no no kiag xwb yom, los yuav yog txoj twg, ces kuv xws mus kiag xwb mas. Nws tseem thaum yus hlub ib tug neeg. Xws mus tias txoj no no yom, ces koj cia li kov ntawm qhov share no xwb los yeej tau na. Ho yog koj yuav copy link no los yeej tau yom, ho yog tias tsis ntawd ces koj nkag saum no yom, koj nkag saum no, ces koj copy tus link no los yeej tau na. Koj mus tiv no yom, koj nkag tus link no, tus link no na yom, nws tawm es koj lub hauv no rau no na yom, nws tawm lub es koj download rau qhov no na, ces koj cia li tiv kiag no xwb na yom, koj cia li tiv lub download no na yom, ces nws yuav mus kiag no rau koj na. Tos me ntsis sab ntev os. Tos me ntsis na, kuv qhuav tiv taab xwb ces nws yuav tuaj twm tas li yom. Ces nws tawm qhov no yom, ces nws tawm qhov no ces koj yuav download ces koj thaum yus hlub ib tug neeg. Ces koj download no nws ua txoj nkauj MP4 rau koj yom. Yus yeej xav tias nws yog tus yus hlub tshaj. Nws zoo no yom. Thaum nws zoo no lawm no ces koj yuav tawm txoj nkauj no los yeej tau na. Ne nws tab tom download rau kuv yom, kuv sau tias kuv na yom, nws tab tom download yom. Ces thaum koj download no tau no lawm koj hais tias yuav tawm mus kov lwm yam na yom. Xws mus yuav tawm kov lwm yam, koj tawm ces nws yuav tsis ua hauj lwm rau koj lub download no na. Ces koj yuav los tiv ntawm qhov lawv tias nple kaus na yom. Koj tiv sab tom no. No ces nws tseem download li no rau koj, nws download kom tas li. Yog tsis ntawd koj tsis ua ntawd ces nws yuav tsis download li ntawd rau koj no yom. Ces qhov no yog uas download tom Facebook. Qhov no yog download tom Facebook. Ces koj tsuas copy tus link. Ces kuv mus saib seb puas muaj tej daim xu mub ib zaj, zaj no zaj tab xwb. Puas muaj ne? Nws download tau yom. Nws download tau ces yuav ib nyuag ceev zog na. Twg no los? Ces tsis muaj lawm. Tsis muaj ces kav chawj. Qhia li no tej zaum vam thiab cia siab tias peb tsoom phooj ywg yuav to taub thiab yom, yuav nkag siab thiab yom. Tam sim no kuv download lub no tau na yom. Ces yog koj yuav pauv txoj nkauj puag ta kuv sau tias, kuv download tias kuv no na yom. Thaum download tau no ces txoj puag ta kuv download tau yog no no yom. No yom. No yom, ces yog koj yuav download, koj yuav ua MP3 ces koj los kho qhov no na. Koj los muab qhov no pab ntawm no yom. No yom. Koj qhov no pab ntawm no yom. Ces nyob ntawm qhov koj tias yuav xaiv seb li cas yom, qhov no yom. Tiam sis mas kuv cia tso auto no xwb na. Ces koj cia nyem kab liab liab no, nyem kab liab liab no yom. Ces nws yuav khiav no rau koj ces nws yuav, txoj nkauj no nws yuav los mus ua txoj nkauj kiag rau koj lawm xwb na. Ho yog koj yuav download ua MP3 kiag, thaum ua kiag txoj nkauj xwb no los yeej tau, thaum koj download tod nws twb twv koj tias koj yuav los mus siv txoj nkauj no zoo li cas na yom. Tam sim no kuv tau txoj nkauj no na. Tau txoj nkauj no yom, ces kuv los mus tso mloog yom. Kuv los mus sim tso mloog seb nyob twg. Thaum yus hlub ib tug neeg twg. Nws tawm no yom. Ho cov nkauj, cov video uas tag kuv download ntawd ces nws poob rau qhov no. Nyob qhov twg? Ntau ntau xwb. Ntau tiag tiag, nyob no yom, txoj no na yom. Thaum yus hlub ib tug. Ces ua tsaug ib tsoom phooj ywg uas nej tseem nyiam kuv qhia no thiab. Cia lwm lub sij hawm kuv mam los mus qhia cov uas koj yuav download lawv cov video nyob rau tom website rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub ntxiv yom. Yog li ntawd peb los sib ntsib li no vam thiab cia siab tias nej yuav tau lub app no coj mus download cov nkauj los cov video uas nej nyiam nyiam coj los saib tau lawm yom. Yog li ntawd peb sib ntsib dua lwm daim.